Majo Ben, et ass Halloween a mir spillen eng Ronn Rocket League. Wat maache mer dann haut sou? Yes, Süßes oder Saures, da soe mir nee merci, mir wëlle Keys an Këschte mengen ech. Genau, mir maachen haut 5 Gruselspaßkisten op an da spille mer eng Ronn mat eisen Items déi mer do rauszéien. Mol gespaant, vue dat ech jo d'Këschten am Fong ëmmer boykottéiert hunn, mee fir d'Halloween-Saache gëtt ee sech e Ruck mengen ech an go. Voilà, ech hunn déi éischt Këscht dann elo bei mer. Ech gi elo ech gi elo an d'Inventar nach, ech hunn en plus, ech hat der elo 5 kaf an ech hunn nach zwou da gesammelt an ech giff déi och alt haut op mensch awer mat een opman sou voilà. Ech weisen leit nach kuerz wat et alles dra gëtt. Sou laang sinn déi Këschten net méi do, nach eng Woch, den 11 November ginn se erëm rausgeholl, also profitéiert vun der Saach. An jo, et si puer Goal Explosion dran. Ben, wat ass dann däi favorite Item an där Këscht? Ech mengen mir hunn e Reaper bei eis. Sensemann-Richtung, deen gären och heiansdo geet. Natierlech och d'Flantermais wär mol nice wann déi giff kréien, mee wéi ass et mat den mat de mat de Valeuren, also mat de Wäerte vum Ganzen? Hues de e bëssen do matgekuckt? Kanns jo net traden och richteg, ne? Jo, soe mer mol esou, d'Explosions si sou zwëschen 3 a 4 Keys. Also vill Wäert hunn se elo net, mee se sinn awer mega cool. Ja. Bon, ech si prett. Ech och. Ma dann ma mer déi éischt Këscht decken ech direkt op a lass. Ah ja, go. Kucke wat mer schéines kréien. Wär ech elo domm wa mer 5 Këschten Duebeler kréien. Ah, ech kréien direkt en Decal fir den Octane. Ech krut de Kürbisgeist, yay! Nice. Dee Bus ass ah, ja. mega nerveg, ech soen der dat direkt. Tiptop. Jetzt anlegen, mir hu jo gesot, mir ginn herno direkt genau, genau. spillen. Voilà. Déi nächst Këscht géif ech soen, ne? Allez, hop. Rageknuppt. Oh, ech kréien... Ah, ech krut bal d'Explosion. Rot wat ech krut hunn. Eng Explosioun? Nee, rëm e Kirby's Ghost. Geil. Ah, ja tipptopp. Ah, der hat nach eng drëtt elo viru go. Also ëmmer Kirby's Ghost kréit also raus, dat ja, dat war fir d'lescht wou ech Këschte kaf. Deal. Ech kréien de, ech kréien de Reaper. Ech hunn de Reaper krut. Ech war no drun, ech krut Dominus Jenseits. Okay. Ah, ja. Kucken déi vläit herno. Dann hu mer nach zwee virun eis. Ja. Komm lo nach Pneuen, da sinn ech zefridden. Dat ass op engem aner Account has gezielt, krus de alles no wéivill Këschten 10 oder wat has de gesot? 20 Këschte krut ech ganz Ganz alles voll, jo. Also et ass eng Këscht wou relativ schnell, Fliedermais? Nee. Wou ee relativ schnell alles kritt. Ah fir de Mantis krut ech d'Schwarze Witwe. Oh deen ass gäil. Ja. Hues leider kee Mantis, ne? Nee. Ah. Hunn trotzdem, dat ass egal. Sou, lescht Këscht. Wat, wat kriss de da lo? Probéiere mer mol. Let's go. Gëtt och lo net sou vill painted. Nee, awer geil Rieder, ok. Ech krut och d'Wiedergänger. Ah lol, ech och. Ah ja, perfekt. Schéin, ok, tiptop. Wéi gesäit dann däin Auto elo aus? Ech ginn eng Kéier raus. Oh. Leider krut ech elo keng Designs. Ech hu just eng Fro, ech hat nach zwou Këschten am Ingame fonnt, déi kann ech mat Keys awer Déi opmaachen, muss de mat sees de? Keys opmaachen, genau. Also wann der Këschte kaaft, dann sinn se op, da kënnt der se einfach opmaachen an wann der droppt oder Wanns näischt dogéint hues, da ginn déi zwou awer och elo nach eng Kéier mat Keys opgemaach. Huel mat a knupp drop wat s de kriss. Kuck mer nach zwou Këschte bäi mir an dann vläit kréie mer jo nach en Design, en normalen, en neutralen iergendwéi. Genau. Ah, ech krut Breakout Nete als Design, okay. Da maachen ech nach déi lescht Këscht op. Wéivill Gold Explosion du has eng krut ne? Ech krut lo eng jo, den Reaper halt. Also jo de Schnitter jo de Reaper, keng Ahnung. Ah, ech war no do leider just den Octane mat Tornadoes oder wéi heeschen déi do? Ah ja, den, déi nee, den, den ass gutt lo fir de Video op jiddwer Fall. Lo, lo si mer déck am Team Look, ausser du hues nach de Kürbis Boost. Na ja. Ja, ech kéint mat der zweet, awer ech krut jo zwee. Ja, déi si Dat geet gespaart, net, déi si ja, déi leider si gespaart, gespaart. ja. Ja, rip. Ja, do hunn se eng gutt iwwerluecht fir d'Leit salzeg ze maachen. Ja, dat, Ja. déi 7 Deeg Du säit ass awer dat okay nach aus dran. dat doten. Jo, tipptopp. Ma da sich mer eis eng schéi Ja. Partie. Natierlech eng casual, keng competitive. Besonnesch mat dengem Boost, du wäers gesinn, dat, dat flitt der dauernd sou an d'Aen an du gëss ofgelenkt. Mhm. Ech hat deen eemol drop direkt erofgeluecht. Du hues och mat de Candies de Rescht alles da schon ergattert, soos de, ne? Also, Äh, jo, also d'Items eenzel alleguerten Items, ech. jo. Genau, genau. Voilà, geet lass hei. An hannerfrot net eis Nimm. Déi si fräi erfonnt. Oh Gott, déi Boosts. Mm. Mä mer eis scho waarm, ne Ben? 14. November, groussen Dag. Gëtt flott. Wat haten se gesot elo? Et ass och fir 20 Euro oder ëmmer Jo, wou jo, d'Wäert sinn, et ne? wäert 19 Euro 99 kaschten. Hat ech mat der 25 Euro eShop-Kaart, déi ech mer nach op d'Säit geluecht hat, alles richteg gemaach. Tipptopp. Hoppla, sorry. Also ech mierken, dass ech grad ophuelen, gell? Bëssen Delays dran oder Ja, wéi net mengs du? Delays, mee dat ass bëssen onflësseg. Ech hu puer Frame Drops, et ass Ja, bëssen, net fillt schlëmm. sech halt schwiereg un. Ja. Ech war e bëssen iwwerrascht mam Announcement och, dass se just elo Rocket League huet annoncéiert, mee offiziell op Nintendo Twitter koum nach näischt, ne? Ah jo, Oder has du okay. do schonn eppes erbléckst? Nee, ech hat nëmmen am Rocket League Trailer halt gesinn, si hunn do Mario Odyssey gespillt um Kanapé. Ja. Ja, soss war et wierklech ähm, iwwerraschend. Wäert och keng Kopie dovunner ginn, dat heescht Download Nee, just. d'Leit Leit kräische scho ronderëm, se géife gär eng Kopie hunn, mee momentan ass et wierklech nëmmen digital Versioun. Oh Gott, Oh, dat war dat ass schlecht. Äh, ja, natierlech, vläicht kommen se och nach op d'Gedanken, hir Amiibos vläicht auszebauen, da giss de och d'Autoe sou an eng an eng Amiibo-Richtung vläicht kréien, mee dat ass en Dram, Dat ech ka wär mer dat net wierklech cool. virstellen. Si hu jo schonn Ja. déi déi kleng Autoen vu Sectoy do. Do ass jo och ëmmer e Code dran, wou s de en Item kriss. Ja. Si misste wierklech an d'Autoe just och den Amiibo-Chip oder si hu jo och d'Kaarten domadder gemaach, wa se och just Kar Autoskaarten oder sou herno nach erausbréngen. Genau. Kéint mer mat mat hinne virstellen, wann se soen, Wann se Nintendo kucke Plastik, yay, komm mir maachen d'Autoen och domadder, please. Ah, A wann et och déi 3 3 Spezialeditioune wiere wär och scho nice. Ech géif den sou den Octane, weess de, dee sou rop boost, wou de Boost halt de Sockel ass, wär scho gäil. Oh nice. Ah, ja, leider nichts ginn. Ich geh mal zurück. Ich weiß nicht, wo du drüber bist. Voilà. Ja, ich den Ball geholt. Super schön. Bam, ähm, Benefit ist ja, schnell. ja. Oh, ich helfe ein bisschen mat. Gucken hannen zu kommen, Oh, dat wird kennst net du duergoen. direkt. Oh mäi Gott. Ah, shit. Ech hat scho bal geduecht, en hätt do laanscht geschoss, einfach sou. Ja, ech hat gehofft, Ech kuck mer well dat nach eng Kéier war no. sou bësse wackeleg. War ech no nach do komm oder nee, okay. Ah, den do, den ass och net schlecht. Ja, de kritt hien och, oder? Oder? Ah, nee. Nee. Wollt opleen oder ech weess net wat de wëlles hat. Ech si mol am Eieiei. Goal, ech si voll, also ech Zäit. Ja, kriss och direkt Pass mengen ech. Ah, huet Kirby Smith Style. Ah, komme bei dir dann och d'Leit Séissegkeete froen zu Colmar? Ah, wéi war dat ëmmer? Se hunn Joren ugefaang erëm domadder, mee mëttlerweil. mir hunn am Duerf just een, mir hunn een just e Kannerbal mengen ech nach vläit, deen 3 Stonnen mëttes dauert, awer soss do do hues du an der Stad hues du méi, dat ass hei net sou. Do si mir nach méi traditionell a mir sinn alt Fuesent an Liichten oder sou hu mer alt just gehat. Hunn ech elo geleckt oder hunn si einfach net? Nee, deen een ass AFK an eisem Goal. Ok. Ech hunn hei mech grad amuséiert wéis du gesäis. Hues du vu Kamelle geschwat oder sou, dann komme si och net mat. Du sees an der bei iech wär dat awer méi elo de Also Fall bei eis gëtt gewiescht. et dat. De Problem bei eis ass halt, mir sinn ni drop virbereet. Fir Liichtmëssdag kee Stress, ne, do hu mer eis Séissegkeete kaf an esou, mee Halloween, oh Gott, nee. Et war Phase, joereweis, wou se dann och hei ugefaang hunn, mee do war eben dann d'Saach, wou mir ëmmer gemierkt hunn, da komme se ëmmer eenzel, gell, denks de och sou, ass scho fäerdeg? Soss hu se dat an den Truppen organiséiert, mee. Nee, mee du weess och ni wéivill kommen. Wann ech éierlech sinn, ech sou en Halloween Freak sinn ech am Fong och awer net. Ech eigentlech och net. Et ass jo vun Amerika e bëssen dat Ganzt sech riwwer importéiert, wann s de sou kanns nennen. Ja, an Amerika ass dat jo richteg krass. Ech mengen do ass, wann s d'Haiser kucks wéi déi gerëscht sinn. Mir hunn hei een Noper an der Strooss, deen huet eng riseg Spann op senger Fassad, mee dat war och schonn alles. Ja, ech hat och bei eis am héijen Norde gi verschidde Leit erëm soen. Och gekuckt, si verschidde Leit, déi hunn sech awer d'Méi gemaach. Soss hu mir an der Zäit och d'Kürbissen ausgehielegt, mee domat hu mir och opgehal, well et ass méi Herno ass awer ei wéi et fir den een zwee Deeg eben dowäert ass ne. Ja. Bis d'Méiesch déi ëm ausgesinn Nee, huet mat also sou Saachen. sou Dekorsaache fir Halloween, pff, wann dann sinn se kaf, sou Plastikgedöns, mee net wierklech. Kréie mer nach de Vläit e Comeback Kuck hei. geschéckt oder probéiers de et? Ja, probéier mol mat an. Oh shit, dee war e bëssen ze séier komm. Ah, ech hunn deen an Kontroll. Hoppla. Oh, war guer net sou domm. Oh. Groussen Kino dat do nach zum Schluss d'Leit Ja, fir der Deets décke mam Ball. Profimatch an esou. Mhm. Ah, hie kritt en net, dat misst däi sinn. Yes. Oh, de Comeback. Ah. Maa mer de Comeback wéi beim Mike. Dat ass mat him hien och näischt méi vun em héieren elo déi lescht Deeg. Deen ass och busy. Ah, busy. Bëssen péng. Der Comeback ass do. Oh mäi Gott. An de Reaper, deen dappt. Das Einfach mol darüber de Reaper, deen dappt. Ja. Sou, a lo huele mer eis dee Goal. Oder mir ginn an d'Overtime. Gëtt de Special bësse méi laang. Vläit, mer kucken mol. Ech mengen et geet an d'Verlängerung. Gëtt eng Spannung hei nach opgebaut. Ma dann huele mer eis lo nach eng Minutt schéi Konzentratioun. Grousse Kino hei, okay. Streiden déi baneen oder wat ass lass? Ech hunn och dat Gefill dat do eng schief gaang ass. Bon, Oh, ech Ben, probéieren dee Schoss. mol. Ja, misst däi elo sinn. Ja, leider net getraff. Deet mer leed. Pass war awer Ass nice. net schlëmm. Ja, ech probéieren mat de Säite rëm méi ze schaffen. Ech hu jo elo e bëssen heiansdo Zäit erëm gehat. Klappt sou lues Fir mech och. ass bësse schwiereg, ech hu bësse Verzögerung dran. Ja. Do fléien ech heiansdo e bëssen dernieft. Ech weess net wéi dat herno am Video gëtt. Seet dee deen 3 Goler geschoss huet. Jéi. Ja ok. Ja, hat mol geblockt erëm bëssen. Nice. Do blocke mer och nach eng Kéier. Ist enger drun? Jo. Okay, top. E kënnt. Warte mol an der Mëtt. Ja, do hie mécht der Pass. Oder och net. Ah, shit, den ech. Ja, okay, si spillen géint een. Bëssen Trolls. Why not? Dat ass awer keng Ranked, wa? Nee, dat wär schéin, ne? Voilà, ech hëllef der nach. Ech streeën deen nach dran. Si mäin Numm gelies. Maja, dat wor et, ne? Jo, schéine Schluss. Happy Halloween.